عليك. السلام عليك ورحمة الله. Жылқы жинайтын машина, мен жылқы жинайтын уақыт келді. Батян, батян машинасы аман болсын. Сынып қалмасын. Так, так. Видео түсірген көп болды, түсірмеген. Өйткені уақыт болмады. Там ат көрім сойып жатырмыз, анау мынау туда-сюда шапқылап жүріп, бүгін қайтадан танытпай жылқы сойып, енді жылқа келдік. Мотоциклмен жүре алмайсың уже. Буксовать етіп қайттық. Машине мініп алып. Батямыз мініп отыр, батямыз. Па, сәлем айтыңыз, па. Батямыз шамалы ауырып қалды, машалла. Қазір боқтамайды. Видите? Это? Опа! Это? Нет. Былай қарай ма? Нет. Все айтсаңыз болды, былай қарай жүреміз. Ух! Ойнақтап, жүгіріп ойнақтап. Үкірін айғыр бұл жеті, а? Эй! Который в загоне стоит, запертай? Ага. Не наш это. Біздікі емес. Después, ¿dónde está más tarde? Edet, ¿qué vas? Ah, tointer, oye, nachtap, jurep. Здравствуйте, подписчики. Выехали с батей в степь. Батя, как говорится, руль уже не держит. Руль доверил мне. Сидит пассажиром. Па, салям айтасыз ба? Подписчиктерге? Нет, говорит. Без настра, короче. До обеда туман был, короче. Ничего не видно было после обеда. Распогодилось боль-моль. Выехали лошадей собирать. На летней резине, хорошо полноприводной. Еще едет. Задний привод уже стал бы. Амар, қазір айғырды қарындаш, айғыр. Қандай айғыр көресіңдер? Самое время поправляться. Трава сразу со снегом получается сочный миск. Ой!
Қарағас, қарағас қайғыр. Машала. А вот находит. Байдан, встал только с полным. Қар жоқ, қазір жүре береді, тоқтамайды. Қар болса қалынып тұрушы еді орында. Мәбекін аяғын арпа. Әнжерен. Шығылдан алған. Мәне асемірп тұғы. Аға бас кемай. Аға басына тұғы. Мәне. Семірп тұғы кегенде арқ болды ғой. Бір айдан асты жүргенде. Аға бас кеген. Бір айдан асты жүргенде. Семірген ғой. Өйдеме. Боксер здесь, да? Вон, собака весь злой, блин. Она и гордым. Даже ад ты дядь надпать, ну. Ад ты джигрис битха, сын, да. Мені ба, байтал, менің байталым. Әне! Әне! Кім? А өрске қарай ғой, үйге қарай. Ерім қаған ғой өр. Қашуға. Алыс кетіп қалды өрістен емі, а? Мәссә, мұнан екінші қалған болшы үлде. Thank you.
Хүй, басам қазір. Бақшер алдына кетіп барады. Волчок қой тұрындырай. Бөлім жүген. Ну,